मम सर्वेभ्यः अद्य कोविदवर्गस्य ऊनचत्वारिंशः पाठः सेप्टेम्बर् मासस्य विंशः दिनाङ्कः गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोर्मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो तद्धित प्रत्ययानां तद्धितान्तानां शब्दानाम् अध्ययनम् अस्माभिः क्रियमाणमस्ति. प्रमुखाणां तद्धितप्रत्ययान्तानां परिचयमात्रम् अस्मिन् स्तरे प्राप्तुं प्रयत्नं कुर्मः. तत्र सप्तवर्गेषु तद्धितान्तानाम् अध्ययनं कुर्मः. अपत्यार्थकाः, भावार्थकाः, सम्बन्धार्थकाः, मत्वर्थकाः, अतिशयार्थकाः, तरप्तम तद्धितान्त अव्ययानि, विशेषशब्दाः केचन इति. तत्र पञ्चवर्गाणां वर्गाणाम् अध्ययनं कृतम्. सो वेरि क्विक् रीकेप् आफ् द कैण्ड्स् आफ् द टैप्स् आफ् तद्धितास् दट् वी हेव् आलरेडि स्टडीड्. अपत्यार्थकतद्धिताः, अपत्यं पुत्रः पुत्री अथवा सन्ततिः इत्यर्थे बहवः प्रत्ययाः सन्ति. केषुचित् शब्देषु अ प्रत्ययः भवति, केषुचित् इ प्रत्ययः, केषुचित् एय प्रत्ययः. स्त्री अपत्यानां सामान्यतः ईकारान्तं भवति. तत्र विशिष्टाः सम्बन्धवाचकाः शब्दाः अपि सन्ति, पुत्रस्य पुत्रः पौत्रः, मातुलस्य पुत्रः मातुलेयः इत्यादि. तद्धितेषु आदिवृद्धिः बहुत्र भवति, सर्वत्र इति न, किन्तु बहुत्र भवति इत्यपि ज्ञातवन्तः. भावार्थकतद्धिताः ये भावं, भावः इत्युक्ते कश्चित् धर्मः अथवा गुणः, भावं बोधयन्ति एते प्रत्ययाः. तत्र मुख्यतया त्रयः प्रत्ययाः दृष्टाः. य प्रत्ययः यत्र शब्दः तद्धितान्तः नपुंसकलिङ्गे भवति, शौर्यं, माधुर्यं, सारल्यं, शूरस्य भावः शौर्यं, मधुरस्य भावः माधुर्यम् इत्यादि. त्व प्रत्ययः तदन्ताः अपि शब्दाः नपुंसकलिङ्गे भवन्ति, शूरत्वं, मधुरत्वं, सरलत्वम् इति. अल् प्रत्ययः यत्र शब्दः स्त्रीलिङ्गे भवति, शूरता, मधुरता, सरलता इत्यादि. सर्वे एते शब्दाः समानार्थकाः इति ज्ञातवन्तः. सम्बन्धार्थकतद्धिताः कस्यचित् इदं सम्बद्धम् इत्यर्थे भवति. तत्र पुनः लिङ्गत्रये अपि एते शब्दाः भवन्ति. तत्र अ इति प्रत्ययः अस्ति. शिवस्य अयं शैवः, शिवस्य इयं शैवी, शिवस्य इदं शैवम्, एवं वैष्णवं, शाक्तम् इत्यादि भवति. इय इति प्रत्ययः केषुचित् भवति, यथा भारतीयः, भारतीया, भारतीयं, भारतस्य अयं, भारतस्य इयं, भारतस्य इदम्. सर्वनामशब्देभ्यः अपि इय प्रत्ययः भवति. मदीयः, त्वदीयः, भवदीयः, तदीयः, यदीयः इत्यादि शब्दाः सन्ति. मत्वर्थकतद्धिताः सन्ति, यत्र तद् अस्य अस्ति, पोसेसिङ्ग् सम्थिङ्ग् इत्यर्थे मत्वर्थकाः भवन्ति. तत्र अमत् इति प्रत्ययस्य अंशः अकारान्तानाम् आकारान्तानां च वत् इति श्रूयते, अन्येषां शब्दानां मत् इति श्रूयते इति सामान्यः कश्चित् नियमः. अन्ये अपि नियमाः सन्ति, किन्तु अस्मिन् स्तरे यथा धनम् अस्य अस्ति इति धनवत्, विद्या अस्य अस्ति इति विद्यावत् इति प्रातिपदिकम्, बुद्धिः अस्य अस्ति इति बुद्धिमत्, पिता अस्य अस्ति इति पितृमत्, बुद्धि पितृ इत्यादीनां मत् इति भवति. धन विद्या अ आकारान्तानां वत् इति भवति. लिङ्गत्रये रूपाणि भवन्ति, धनवान्, धनवती, धनवत्, एवं बुद्धिमान्, बुद्धिमती, बुद्धिमत् इति
भवति। तत्र अन्यः अपि कश्चन प्रत्ययः अस्ति समानार्थे इनि इति प्रत्ययः इन् इति अन्ते श्रूयते। तत्तु केवलं ह्रस्व अकारान्तानां शब्दानाम् एव भवति, अन्येषां न भवति, यथा बुद्धि पितृ इत्यादीनां न भवति, विद्या इत्यस्यापि न भवति, केवलं ह्रस्व अकारान्तानां भवति। धनिन् लिङ्गे धनी धनिनौ धनिनः इति, स्त्रीलिङ्गे धनिनी धनिन्यौ धनिन्यः इति, नपुंसकलिङ्गे धनि धनिनी धनीनि। तत्र धनम् अस्य अस्ति, धनवान् धनी उभयं साधु, उभयोः अर्थः समानः। एवं गुणिन् गुणः अस्य अस्ति, गुणी गुणिनी गुणि इति। अत्रापि लिङ्गत्रये रूपाणि भवन्ति, केवलं ह्रस्व अकारान्तानामेव भवति इत्येव विशेषः। ततः अतिशयार्थकदद्धिताः दृष्टाः। अतिशयः something which is more or greater, it's a comparison, comparative pratyayas. Tatra dvayoh atishaye tarap iti pratyayah, yatra dvau padarthau stah tayoh ekasya atishayatvam bodhyate, tatra tarap iti pratyayah bhavati. Yatha amra narangayoh amram madhura taram, so mango is sweeter between mango and orange. Tatra lingatraye api punaha bhavati, visheshana shabdaha madhurataraha madhuratara madhurataram iti. Bahunam atishaye tamap pratyayah bhavati, phalesho amram madhuratamam. So mango is the sweetest among fruits, so sweeter, sweetest ityarthe. Tara tama, tara tama bhavaha, taratamyam itah eva, the taratamya is partiality iti, being partial to something. So that is where you are differentiating between two things, so that is derived from taratama. So taratama bhavaha or taratamya, taratamasya bhavaha taratamyam, again it's a taddhita. So madhuratamaha madhuratama madhuratamam iti, atrapi lingatraye rupani भवन्ति। उत्तम शब्दः तमप्रत्ययान्तः वा इति न अजन्, तत्र सः अतिशयार्थः नास्ति। उत्तर उत्तम इति शब्दद्वयम् अस्ति, किन्तु तत्र अयम् अर्थः नास्ति, अतः अयं शब्दः न। तत्र उत्तम द्रष्टव्यं, प्रायः अनिष्पन्नः शब्दः स्यात्, तत्र तु तरतमभावः नास्ति। एवं पञ्चसु वर्गेषु तद्धितान्तानाम् अध्ययनं कृतं, तत्र वर्गद्वयस्य गृहकार्यं शिष्टमस्ति, बिकास् ऐ पोस्टेड् द एक्सर्सैजस् आफ् द प्रीवियस् क्लास् ओन्ली लास्ट् वीक्, सो वी आर् लेफ्ट् वित् एक्सर्सैजस् आफ् टु वीक्स्, विल् क्विक्लि गो थ्रू देम्, बिकास् for the examination point of view and for using, it is these which is most important. So to know the vigraha vakya of a word and to know the taddhitanta when you are given a vigraha vakya, it is the most important point, so no point in skipping it. So ataha abhyasam kritva agrima patham pathamaha. Tatradu vigraha vakyam lekhaniyam ye vaktum icchanti कृपया हस्तम् उन्नयन्तु। वेरि फ्यू रेस्ड् हेण्ड्स्। महालक्ष्मी आर्तिकम् पृथिव्याः भावः, पृथिव्याः अयम् इत्यपि भवति, पृथिव्याः शरीरं, पृथिव्याः भावः अपि भवति, पृथिव्याः अयं। हरि ओम्, केन् यु हियर् मी?
No, it's breaking actually. Hello. Ya prithivyaha bhavah. Prithivyaha bhavah is also possible. Prithivyaha idam is also possible. Agrepi pashyamaha, we will know the distinction only by looking at the context. Sometimes it is like in samasas. Atrapi prithivyaha idam parthivam, prithivyaha bhavaha parthivam, ubhayam bhavitum arhati. Both of them are correct. So based on the context, for example, when we say parthiva sharira, that is the most common, one of the common usages. So prithivyaha idam shariram, something related to the prithivi, ityarthe upayujyate. Prithivyaha bhavaha ityapi sadhu eva, nothing wrong in that. Agrimam? Ekata. Ekasya bhavah. Ekasya bhavah ekata. Samyak. Vaishnavi. Vishnoho iyam. Vishnoho iyam Vaishnavi. Samyak. Sanchalatvam. Sanchalasya bhavah. Tanchalasya bhavah. Tanchalatvam. Tanchala is fickle. So fickleness is tanchalatva. Astikyam. Astikasya bhavaha. Astikasya bhavaha. So asti iti matihi asya. He who thinks that something exists. Okay. So there are different ways in which astika is derived. Basically, he who believes in the Veda Pramana is an astika. So that attribute, that quality is called astikya. Though it is normally interpreted as theism, believing in a god. But originally, Astika was not exactly a god. It is the Veda Pramana. Kintu bhinna vyakhyanani santi. Okay. Next. Samudraha. Samudrasya ayam. Samudrasya ayam samudraha. Samyak. Atra bahu sundaraha kashchit prayoga hasti. Shankara Bhagavat Padanam Vishnu Shatpadi iti. Stotramasti, Tatra Shankaracharyaha Vadanti. Samudro hi tarangaha, kvachana samudro na tarangaha. Shankaracharyaha Advaita Matasya Samarthakaha. So he says Advaita is true, that finally Ubhayam Jivaha Brahma iti Ubhayam Ubhayoho Aikyamasti. Tathapi, he gives a very beautiful illustration. He says it is like the waves and the Samudra, they are both one. That is, the waves are not separate from the Samudra. But still, we say Samudrasya Tarangaha, Natu Taranganam Samudraha, Samudrohi Tarangaha, Vachana Samudrona Tarangaha. We don't say Taranganam Ayam Tarangaha Samudraha. We don't qualify a Samudra saying Samudra is of the waves. But we say waves of the ocean, Samudrohi Tarangaha. So even there, the Brahma is much more, it has a lot of philosophical, this one, I'm not going into the philosophical depth of it, but he uses this very beautifully. Samudro hi tarangaha, kvachana samudro na tarangaha. So that distinction is still there, despite the Advaita saying Jiva and Brahma are eka. So everything belongs to Brahman. It is not that Brahman is of the jiva is of the Brahman. Ityatra samudraha iti prayogaha kriyate acharya. Asto agrimam. Nalini. Shruyateva. Nalini, Naswami. Lavanyam. Shruyate. Shruyate. Lavanasya bhavaha lavanyam. Lavanasya bhavaha lavanyam. Samyak. So this is one of the examples where we say, to derive lavanya, we say lavanasya bhavaha. Kintu tada kim bhavati. Lavanya should actually mean saltiness, the attribute of being salty. Kintu vastutaha lavanya shabdaha saundaryam
especially the beauty, particularly in women, is called Lavanya. Okay? So we have a saying, Yogat Rudhihi Baliyasi Iti Bhashayam Asti. Yogikaha Arthaha, Yogikaha Ityukte Evam Vyakarana Ritya Athava Nishpatti Ritya Kashchid Arthaha Bhavati. Apicha Rudhaha Kashchid Arthaha Bhavati. Tatra Yogat Rudhihi Baliyasi. Yatha Kushala Shabdaha Asti Kushan Lati. He who cuts the Kushagras is called Kushala. That is the original meaning. Kintu vastutaha idanim kushala shabdaha kasmin arthe rudhaha yaha atyantam patuhu ityarthe skilled ityarthe kushala shabdaha rudhaha. Rudhi is called convention, which always overrides the grammatical derivation. If there is a clash, yatra bhedaha nasti kumbham karoti iti kumbhakaraha tatra yogarthaha rudhartha samanaha. So 90% of the cases it will be the same. Kinto atra lavanasya bhavaha iti svikurmaha chet arthaha bhinnaha bhavati. Kintu lavanyam ityasya arthaha bhinnaha asti. Tada yogat rudhihi baliyasi yataha lavanyam iti shabdaha saundaryarthe eva prayujyate natu ksharam lavanasya bhavaha ityarthe na prayujyate. So I gave this precisely to to bring out this difference that language is not always it's automatically deriving the words and getting there. So there is something beyond it, which is usage, which is very, very important. Kasmin arthe prayogaha drishyate. Agre kaushalam. Kushalasya bhavaha kaushalam. Kushalasya bhavaha kaushalam. Samyak. Bhagavatah. Bhagavatah ayam. Samyak. Bhagavatah ayam Bhagavatah. So Bhagavatottamah Prahlada Narada Ityadi Chete. Bhagavatah ayam. So he who belongs Sarvatmana Bhagavad Arpitaha Ityarthe Bhagavataha Iti Shabdaha. Bhagavataha Idam Bhagavatam Ityapi Bhavati. Yatra Granthaha Asti Bhagavatam Iti. Bhagavataha Idam Bhagavatam. Kumarasya Bhavaha Kaumaram. Kumarasya Bhavaha Kaumaram. Kumarasya Idam Kaumaram. So as I said, in some cases, especially where there is this A Pratyaya, Bhedaha na jnayate prasangam drishtva artha bhedaha jnatavyaha asmadiya. Asmabihi ya iyam asmakam iyam asmakam Asmakam iyam, that which belongs to us. Asmadiya, asmadiya, samskrita bhasha. Asmakam iyam, asmadiya. Swadeshiyani. Swadeshiyani. Swadeshasya imani. Swadeshasya imani swadeshiyani. So that which belong to Swadesha, one's own country. Samyak. Atra kechana prashnaha santi. Shabdakalpadruma, it says ut tamap atishayena utkrishtaha. Samyak. Dhanyavadaha. I did not know this derivation. So, atishayena utkrishtaha, that which is the best ityarthe, uttama shabdaha, tamapratyayantaha eva iti Rajalakshmi Bhagini Vadati. Fine. Kushalam, kaushalam, what is the difference? See,
kushala shabdaha bhinnesha artheshu asti. When you are talking about kushalam, kshemam, ityarthe asti, that is being well, being safe, ityarthe, tad bhinnam. Tada kushalaha is he who is safe or he who is well. So tasya bhavaha kaushalam iti bhavati. Athava kushalaha ityasya skilled, expert ityartha asti. Tada expertise. So always kushala is the person, he who is either well or he is an expert. And then kaushala is the skill. Basically, I mean, this case, kaushalam is derived from kushalaha as an expert. So kaushala is expertise. The other sense of kushala, I don't think we get bhava, because kushalam kshemam. Kushala means safety or being safe. So kushalam asya asti iti kushali, aham kushalini, aham kushali ityeva prayogaha. Kushalam asya asti, he who has that well-being is kushali or kushalini. So arthabhedaha asti. Can we use lavanyam for salty also? No. The convention always overrides the derived meaning. So lavanyam ityukte lavana yuktam ityarthah na bhasate. It is completely taken over. Atah tasmin arthe prayogah nasti. Agre gachhamah agrimam Rahul. Tadhitanta shabdah vaktavyah. Shaktih ayam. Shaktah. Shaktah. Shaktah iti pullinge, shakti shaktam lingatraye bhavati. Tada shaktah ityasya tatitah nava. Shaktah iti shabdha bhavati. Shaktah iti tu shakdhatoh ktapratyantah. Shaknoti ityarthe bhavati. Astu, dhanyavad. Aham agantum na shaktah. So I was not able to come ityarthe. So tad bhinna. So shaktehayam shaktaha. Shaktaha iti ye shakti aradhanam kurvanti. Shakti devatayaha te shaktaha iti kati. Kritagnyasya bhavaha kritagnata kritagnatvam kritagnyam. Kartagnyam. Kartagnyam. Kartagnyam, kartagnyam. Kritagnyasya bhavaha kartagnyam ityasti. Kartagnyam vinivedayami ityadi sabhasu karnayanti. Matratu kritagnasya bhavaha kritam hanti iti kritagnaha. He who is not grateful, he who harms ityarthaha. So kritagnatvam, kritagnata, kartagnyam adivruddhihi bhavati. Valmikih ayam. Valmikah. Valmiki. Valmiki. Tatra Ramayana Parayanam iti kritamasti. Valmikiye adikavye. Ityati agachati tatra. Yatha Bhagavad Gitayam ante. Iti Srimad Bhagavad Gita Su Upanishatsu ityadi vakyam. Evam Ramayanasya Parayanam iti kriyate. Ityarshe Srimad Ramayane. Valmikiye adikavye. Iti Valmikiyam adikavyam. Valmikehe idam Valmikiyam iti nishpatyam. Kathinasya bhavaha kathinyam kathinata kathinatvam. Samyak. Kathinyam kathinatvam kathinata. Krishasya bhavaha karshyam krishatvam krishata. Karshyam krishatvam krishata. Etad na kritam maya kintu aduna try karomi. Rishehe ayam arshyah. Arshah, arshi, arsham. Arsha prayogaha iti kritati kritate. Arshah, rishinam prayogaha. Ataha yadyapi vyakarana viruddham sya tathapi tesham sadhutvam iti angi kriyate. Arsha parampara. Rishinam parampara ityarthe arsha parampara ityadi prayogaha santi. Arsha rishehe ayam arshah arshi arsham.
सम्यक् अग्रे नमस्ते परुषस्य भावः पौरुष्यं परुषत्वं परुषत सम्यक् पौरुष्यं परुषत्वं परुषत परुष इज वेरी हार्श सो ही हू स्पीक्स वेरी हार्शली और रफली सो दट क्वालिटी इज कॉल्ड पौरुष्य विविधस्य भावः वैविध्यं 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 इज इट ओके एंड विविधत्वं विविधता सम्यक् वैविध्यं विविधत्वं विविधता तस्य अयम् इस् तदीयः तदीयः तदीया तदीयम् यमुनायाः अयम् यमुनीयः यमुनीया यमुनीयम् यमुनीया यमुनीयम् यामुनेयः इति भवेत् यामुनः इत्यपि अस्ति यामुनाचार्यः इति उच्यते यमुना यामुन इति यामुनः यामुना यामुनम् ओके ओके स्थिरस्य भावः स्थैर्यं स्थिरत्वं स्थिरता सम्यक् आत्मनः अयम् आत्मनीयः आत्मनीया आत्मनीयम् आत्मीय इति भवति विशेषः आत्मीयः आत्मीया आत्मीयम् इति भवति विशेषः न लोपः ओके आत्मीय इस् वन् ज़ोन् वेरि क्लोज् इत्यर्थे प्रयोगः क्रियते आत्मीयः आत्मीया आत्मीयं सम्यक् अत्र कश्चित् प्रश्नः अत्र मया वस्तुतः विग्रहवाक्यं पुल्लिङ्गे एव दत्तमस्ति तस्य अयं ऋषेः अयम् इति सो वेन् देर् इस् अयम् आक्चुलि इट् इस् ओन्ली द पुल्लिङ्ग तदीयः यामुनः इत्यादि किन्तु मया तत्र लिङ्गत्रये लिखन्तु इति विशिष्य उल्लिखितमासीत् अतः लिङ्गत्रयं दत्तं सो तस्य अयं तदीयः तस्य इयं तदीया तस्य इदं तदीयम् इत्येव So I'm only showing the other two lingas for practice. Ayam iti asti chet pullingaha taha rishehe ayam arshaha, rishehe iyam arshi, rishehe idam arsham. Agre gachamaha atra idaniyam bhavarthakaha, sambandharthakaha drishtaha, agrimaha abhyasaha, gata varge adhitanam. मत्वर्थकानाम् एवं तरतम अतिशयार्थकानाम् अस्ति हिमादेवी भगिनी नमस्ते नमस्ते श्रूयते पुत्राः अस्य सन्ति पुत्रवान् पुत्रवान् पुत्री रूपद्वयमपि भवति पुत्र इति ह्रस्व अकारान्तम् अतः मतु प्रत्यये पुत्रवान् इनि प्रत्यये पुत्री अपुत्राः पुत्रिणः सन्तु सो पुत्रिणः पुत्राः येषां सन्ति ते पुत्रिणः पुत्री पुत्रिणौ पुत्रिणः पतिः अस्याः अस्ति दिसः पतिवान् पतिव्रति पतिवती ओतः is wrong I think no mati is okay but when there is ikaranta should we have mati or vati vati mati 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 because akara ka akara then we have vati so since it is ikara pati mati pati asyah asti iti pati mati okay then बान्धवः एतेषां सन्ति बान्धवान्
बांधव वान ओके अत्र तु बंधवः बंधुः बंधुः बंधवः अतः बंधुमान बंधुमान बहुवचने बन बंधु बंधुमान बंधुमंतौ बंधुमन बंधुवंतः बंधुमंतः सम्यक् बंधुमान बंधुमंतौ बंधुमंतः प्रज्ञा अस्य अस्ति प्रज्ञावान् सम्यक् प्रज्ञावान् गुणाः अस्याः सन्ति गुणी गुणवान् गुणी ओन्ली गुणवती बिकॉज इट इज अस्याः स्त्रीलिंग अतः गुणवती आल्सो इफ वी डू द इन प्रत्ययः भवति चेत् हेलो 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 इनि प्रत्ययः भवति चेत् विच् वन् गुणाः अस्याः सन्ति गुणवती गुणवती गुणिनी गुणिनी सम्यक् गुणवती गुणिनी वयं भवति त्रिशूलम् अस्य अस्ति त्रिशूली त्रिशूलवान् सम्यक् त्रिशूलवान् त्रिशूली उत्तमं धन्यवादः वीणा चन्द्रशेखर चन्द्रशेखरन् महोदय नमस्कारः नमस्कारः वीणा अस्याः अस्ति वीणावती सम्यक् वीणावती श्रीः एतस्याम् अस्ति एतासाम् अस्ति श्रीमती श्रीमती श्रीमत्याः बहुवचनमस्ति श्रीमत्याः श्रीमत्याः मधुः मधु एतयोः अस्ति मधुमत्यौ मधुमत्यौ स्त्रीलिङ्गे चेत् मधुमत्यौ पुल्लिङ्गे चेत् मधुमन्तौ तत्र न ज्ञायते एतयोः इति समानं सो मधुमन्तौ अथवा मधुमत्यौ वयं शुद्धं सुखम् अस्य अस्ति सुखी अथवा सुखवान् सुखवान् सुखी सम्यक् अहंकारः एतेषाम् अस्ति अहंकारवन्तः अहंकारिणः सम्यक् अहंकारवन्तः अहंकारिणः अहंकारवान् अहंकारवन्तौ अहंकारवन्तः एवम् अहंकारी अहंकारिणौ अहंकारिणः धृतिः एतस्याः अस्ति धृतिमती धृतिमती धृतिमान् धृतिमती स्त्रीलिङ्गे अस्ति इत्यतः धृतिमती सम्यक् अत्र द्वित्राः प्रश्नाः सन्ति पुत्री इत्यस्य मदर् इत्यर्थः वा इति मदर् न फादर् पुत्राः अस्य सन्ति इति पुत्री इत्युक्ते पिता इत्यर्थः पुत्री पिता पुत्रिणी माता पुत्राः अस्य अस्याः सन्ति इति पुत्रिणी माता भवति सो द पुत्री हियर् इस् नाट् ईकारान्त स्त्रीलिङ्ग पुत्री पुत्रिणौ पुत्रिणः इति पुत्रिन् शब्दः डाटर् इत्यर्थे तु पुत्री इति ईकारान्तः स्त्रीलिङ्गः पत्नी इति इनि प्रयोगः भवति वा न भवति इत्युक्ते पतिः अस्याः अस्ति इति तु पतिमती इत्येव अकारान्तशब्दानामेव इनि प्रत्ययः पत्नीशब्दस्य निष्पत्तिः भिन्ना सो इट् इस् डिरैव्ड् फ्रम् पति अन्तर्वत् पति इत्यस्य नुक् इति आगमः भवति देर् इस् अन् अकार आगम देर् अण्ड् देर् फोर् इट् बिकम्स् पत्नी इट् इस् नाट् पतिः अस्याः अस्ति इति पत्नी न hmm?
पुत्रवान पुत्रवती इत्यपि भवति सत्यम सो इन द प्लेस ऑफ पुत्री पुत्रिणी पुत्रवान पुत्रवती इत्यपि भवत्येव अग्रिमं रिक्तस्थानं पूरणीयं परप्रथम प्रत्ययान्तैः जयश्री नमस्ते भगिनि नारीषु शकुंतला सुंदरतमा सम्यक् सुंदरतमा पतिव्रतासु अरुंधति श्रेष्ठतमा श्रेष्ठतमा गंगा यमुनयोः गंगा दीर्घतरा दीर्घतरा टाइपिंग मिस्टेक सॉरी इट्स नॉट दीर्घतमा सो कॉपी पेस्ट हैज प्रॉब्लम्स सो गंगा यमुनयोः गंगा Dirghatara, because there are only two, Ganga and Yamuna. Dirghatara. Yadi Nadishu Ganga Ichyate, Tata Vaktum Shakyate Kintu Ganga Dirghatama Nasya. Ganga Yamuna Yoho, Ganga Dirghatara. Samyak, Dhanyavadaha. Agre. Padmanabhan. Namaste. Susha. सुषमा सुमत्योः सुषमा कृशतरा कृशतरा सुषमा इति काचित् सुमतिः इति काचित् तयोः सुषमा कृशतरा शी इज थिन्नर और स्लिमर पांडवेषु युधिष्ठिरः गुणवत्तमः गुणवत्तमः सम्यक् पाण्डवाः पञ्च तेषु गुणवत्तमः काकमयूरयोः काकस्य स्वरः कर्कशतरः कर्कशतरः सो हार्शर् बोथ ऑफ देम आर एक्चुअली हार्श तत्र काकस्य स्वरः कर्कशतरः सम्यक् अग्रे Yeah. You have to unmute yourself. Graheshu Udaha Suryasya Samipa Tamaha. Samipa Tamaha. Graheshu Budhaha Suryasya Samipa Tamaha. Parvateshu Himalayaha. उन्नततमः उन्नततमः पर्वतेषु हिमालयः उन्नततमः भासकालिदासयोः भासः पूर्वतरः पूर्वतरः सो अमंग देम ही वाज द अर्लियर सम्यक् अग्रे नमस्ते स्थूल अश्मनोः स्थूलः लघुतरः लघुतरः सो स्थूल इज कॉटन अश्मा अश्मा इज स्टोन सो बिटवीन कॉटन एंड स्टोन कॉटन इज लाइटर स्थूलः लघुतरः भाषासु संस्कृत भाषा मधुरतमा मधुरतमा चीना अमेरिका देशयोः अमेरिका देशः भारतात् दूरतरः दूरतरः बिटवीन दोस टू इट इज फार्दर दूरतरः सम्यक् धन्यवादाः सो वी हैव learned five categories of titas and I think we've spent quite some time but hopefully it is useful ekah eva prashnah should it not be gunavan tamah from gunavan of pullinga like in samasa in tatita also you will be adding the pratyaya to the pratipadika as in you add to the subanta but the pratyaya is deleted so finally it is to the pratipadika so
gunavat is the pratipadika in pullinga also. So gunavat tama, the pullinga you are showing by the gunavat tamaha. There is that pullinga coming in, or gunavat tama or gunavat tamam. The pratipadika is gunavat. Tatrapi pratipadikat eva pratyayah. No chet kim bhavati idanim buddhihi asya asteti buddhihi van buddhir athava buddhirman iti va gunah asya asteti gunovan iti va na kriyate kila. So we don't use the prathamanta form in them. So similarly here also is the pratipadika gunavat which is heard. Agre gachamha. So there are two more categories of tadhitas which are left. We'll see how much we can cover. So avyayani tadhitanteshu kanichana avyayani santi atyantam prasiddhani prayogah atyantam prasiddhah etani tadhitantani iti tu na gyatam syat. We might not have recognized them as tadhitas, kintu samskrita bhashayaha aarambha staradapi. Right from the beginning levels, you would have known all these avyayas. Tadhitantataya tesham parichayah kinchit bhavati. Vastutaha parikshartham kevalam te shabdaha tadhitaha ityeva jnatavyam. Kintu kinchidiva kaha pratyayah iti kinchit vadami. Tatra tas iti pratyayah. Aha iti shruyate. Ayam api vishishya sambhashana adhyayana kale atyantam prasiddhah. पंचमी विभक्ते हे प्रयोगः न क्रियते यतो हि सरलतया तः इत्यस्य योजनं कर्तुं शक्यते गृहतः नगरतः ग्रामतः गृहतः आगच्छति नगरतः आगच्छति ग्रामतः आनयति सो गृहात् आगच्छति ग्रामात् आनयति इत्यर्थे तः इति भवति अव्यय शब्दः सो व्हेन यू ऐड दिस तः प्रत्यय. The original pratyaya is called tasil. The form we hear is taha. So griha taha iti avyayam. It is not an akaranta shabda. It will not have any vibhakti, vachana, linga, nothing. They are avyayas. Ete sarvepi shabdaha avyayani bhavanti. Evam eva tataha. Tat shabdat tataha, itaha, kutaha, yataha, ityadi shabdaha. एवं सर्वतः त्वत्तः मत्तः भवत्तः भवत्तः इति रघुवंशे दृष्टवन्तः न्याय्या मया मोचयितुं भवत्तः सो भवत् भवत्तः अहम् इत्यस्य एकवचने अत्रापि मत् इति भवति मत्तः अस्मत्तः त्वत्तः युष्मत्तः उभयं भवति एवं सर्वेभ्यः नामपदेभ्यः अस्य प्रत्ययस्य योजनं कर्तुं शक्यते प्रत्यये योजिते पञ्चम्यर्थः भवति शब्दः तु अव्ययं भवति इत्यतः प्रयोक्तुं बहु सरलं भवति द्वितीयः अत्यन्तं प्रसिद्धः अयमपि प्रत्ययः त्रल् इति सप्तमी विभक्त्यर्थे अयं प्रत्ययः भवति त्र इति अन्ते भवति अत्र अत्र यत्र कुत्र तत् शब्दात् तत्र इदं शब्दात् अत्र यद् शब्दात् यत्र किं शब्दात् कुत्र इति भवति एवं सर्वत्र इतरत्र अन्यत्र उभयत्र दिस् होल् थिङ्ग् ऐ थिङ्क् इन् द सम्भाषण इफ् यु रिमेम्बर् सो इट् इस् वन् आफ् द पाठ्यबिन्दूस् आफ् वन् आफ् द डेस् वेर् वि यूस् आल् दीस् टुगेदर् शब्दानाम् अर्थः तु सर्वैः ज्ञायते इत्यतः किञ्चित् वेगेन वदामि अत्र सर्वत्र तद्धितान्तशब्दाः इति अभिज्ञानमेव अस्य उद्देश्यम् ओन्ली पर्पस् इस् यु रिकग्नैस् दीस् अस् तद्धितास् एण्ड् दिस् त्र इस् अ प्रत्यय सो यु हाव् सर्व इतर अन्य उभय एट्सेट्रा वि आर् एडिङ्ग् द त्र सो सर्वस्मिन् इत्यर्थः सर्वत्र इत्यनेन सो बहुषु इत्यर्थः बहुत्र इत्यनेन सप्तम्याः अर्थः तत्र भाति सो सर्वत्र इत्युक्ते एव्रिवेर् बहुत्र इन् मेनी प्लेसस् उभयत्र इन् बोत् इत्यादि अर्थः किन्तु अयं प्रत्ययः सर्वेभ्यः शब्देभ्यः न भवति अन्लैक् द पञ्चमी यु केनाट् एड् इट् टु नार्मल् नामपदस्
It is only for the sarvanama shabdas, the pronouns. Kim is also a sarvanama, but specially there is, it becomes ku. Okay. So sarvanama bahu. So ete bhyaha eva bhavati, anye bhyaha shabde bhyaha na bhavati. That too, not all sarvanamas. So there is some, it is basically these words. Okay. Ete shabdaha sarvepi tral pratyayantaha. You cannot extend this to other words. So rame ityukte ramatra iti na bhavati. Ramataha iti bhavati. Tasil pratyayaha sarvebhyaha bhavati. Kintu tra iti sarvatra na bhavati. Kebhyaschit shabdebhyaha. Etebhyaha eva tra pratyayaha bhavati. Da athava danim iti pratyayadvayam asti. सप्तम्यर्थः पालवाचकशब्देभ्यः अत्र तेभ्यः एतत् प्रत्ययद्वयं भवति यदा तदा कदा कदा इत्युक्ते कस्मिन् काले तदा इत्युक्ते तस्मिन् काले सो सप्तम्यर्थः कालः उभयम् अपि अनेन शब्देन उच्यते सर्वदा इत्युक्ते सर्वस्मिन् काले अन्यदा अन्यस्मिन् काले सो सप्तम्यर्थ कंबाइंड विथ काल इज कन्वेड बाय द दा प्रत्यय दानीम तु द्वाभ्याम एव भवति इदानीम तदानीम नाउ एंड देन सो इट इज ओनली इन दोस टू वर्ड्स दैट वी हियर द नानीम दा इति तु तेभ्यः भवति So again, it is a very restricted pratyaya. It is only for these words, specifically for these sarvanamas. Anyebhyaha shabdebhyaha etau pratyayo na bhavataha. So how does ekatra give saptami sense? Ekasmin, in one place. Ekatra समाविष्टाः दे वर ऑल गैदर्ड इन वन प्लेस एकस्मिन् इत्यर्थः एव एकत्र इत्यस्य एकस्मिन् काले इति तु एकदा इति भवति अत्र विशिष्य इदानीम् इत्यर्थे अधुना इति अव्ययमपि अस्ति तत्र सूत्रेषु इट इज गिवन एज अ रेडीमेड वर्ड You don't split it, but idanim ityarthe adhuna ityapi shabdaha bhavati sahapi tadhiteshu eva asti. So asmin kale ityarthaha bhavati. So at this time, so now ityartha. Anyaha pratyayaha asti tadhiteshu tha iti pratyayaha. प्रकारार्थे प्रत्ययः ऑफ दैट हाउ आई मीन इन व्हाट वे प्रकारः इत्युक्ते केन प्रकारेण इन व्हाट वे और इन व्हाट काइंड इत्यर्थे प्रत्ययः सो यथा तथा सर्वथा इन ऑल वेज उभयथा इन बोथ वेज अन्यथा इन अनदर वे इत्यादि प्रकारः अन्य प्रकारेण सर्व प्रकारेण उभय प्रकारेण इत्यर्थः तत्रैव किम शब्दात थम इति भवति इंस्टेड ऑफ था वी हैव थम कथम सो इन व्हाट वे और हाउ इत्यर्थः इत्थम दस अथवा इन दिस वे सो इदम शब्दस्य इत्थम इति भवति किम शब्दस्य कथम इति भवति इंस्टेड ऑफ था यू हैव थम For these two words, atrapi etebhyaha eva shabdebhyaha bhavati. So ete etani tadhitanta avyayani. प्रमुखानि सो वी सॉ तस् विच इज पंचम्यर्थ त्र सप्तम्यर्थे दा और दानीम सप्तम्यर्थे काले
था अथवा थम इति प्रकारार्थे ओके सो अत्यन्तं प्रसिद्धाः शब्दाः सर्वेपि तद्धिताः मोस्ट ऑफ देम ऑन सर्वनामास द तसि कैन बी यूज्ड ऑन एनीथिंग सो अत्र केचन प्रत्ययाः सन्ति विल एकत्र आल्सो मीन टुगेदर Yes, together means what? Together means in one place. So when we are deriving, we say ekasmin. So in one place is being together. From now onwards, how do we say that? Itah param ityuchyate. Itah is from now. Onwards is param. Itah param ityuchyate. Is etavatha permissible? There is no etavatha, I think. Etavata, etavat shabdaha, etavata iti etavat shabdasya tritiya vibhakto bhavati tatra alpa pranaha. Tha nasti etavata, etavata kalena maya adhitam. So I studied in this time or with this time, etc. What was the first meaning of idanim? No, there is no other meaning. In the same sense of idanim, we also have adhuna. Idanim and adhuna are synonyms. Which means asmin kale ityarthaha. Okay. Since we were late, we just have one more set. Atya samapayamaha tadhita pratyana. Tatra. Atra sarvatra kim vigraha napekshyate. Even though you have given for these tathitanta avyayas, you just need to know the meaning and how to use it in a sentence. Tattu sarvaihi jnayate ityataha maya adregamyate. Kechana vishishtaha tathitantaha. There is also a collection of random tathitas which are listed in the book. Arthaha jnatavyaha ityeva. Vigraha jnatavyaha ityapi nasti. तद्धितान्त अव्ययानां एतेषां विशिष्टशब्दानां च विग्रहवाक्यं ज्ञातव्यम् इति नास्ति अर्थः ज्ञायते चेत् परीक्षादृष्ट्या अलं ज्ञानार्थं तु ज्ञातुं शक्यते एव सो वैयाकरणः व्याकरणम् अधीते वेत्ति वा सो इट् इस् वन् कैण्ड् आफ् दिस् वन् सो ही हू स्टडीस् व्याकरण Or he who knows vyakarna. So, tadrishtya vayakaranaha nyunaha syuho. Adhyayanam va kurmaha ityataha vayam vayakaranaha. Vyakaranam adhite athava vyakaranam vetti. So, vetti janati ityarthaha vetti ityasya. So, similarly we have nayayikaha nyayam adhite vetti va. Mimamsakaha. पौराणिकः वैदिकः वैदिकाः इत्युच्यते वेदम् अधीते वेत्ति वा वैदिकः सो आल् दीस् वर्ड्स् आर् वेर् अ स्पेसिफिक् डिसिप्लिन् आर् अ शास्त्र हि हु स्टडीस् इट् आर् हि हु नोस् इट् इत्यर्थे शब्दः प्रसिद्धाः शब्दाः सन्ति दिस् इस् जस्ट् अ लिस्ट् देर् इस् नाट् मच् टु एक्स्प्लेन् यु जस्ट् हव् टु रिमेम्बर् वाट् इस् द सेन्स् इन् विच् दे आर् यूस्ड् Similarly, bhavaha, that he who stays somewhere, he who resides or he who is born somewhere, ityarthe. Rashtriyaha, rashtre bhavaha, so national ityaha shabdaha asti, tasya, tasminarthe, rashtriyaha. Grameenaha, rural, so grame bhavaha, grameenaha, rashtre bhavaha, rashtriyaha. Dakshinasyam dishi bhavaha. Southern, so dakshinatyaha, paschatyaha, there is a typing error here, I'll correct it, it is not paschatyaha, paschatyaha, western, so pourvatyaha, eastern, purvasyam dishi bhavaha, putratyaha, putrabhavaha, so where he is from, ityarthaha, tatratyaha, That which belongs tatra bhavaha tatratyaha. So this bhavaha
that which is from or that which is there. Tatra bhavaha ityarthe ete shabdaha bhavanti. So dakshinatyaha paschatyaha iti prasiddhaha shabdaha. Similarly, we also have a ana, hyastana, shvastana, abhyatana. So, hyaha bhavaha hyastanaha, shvaha bhavaha shvastanaha, adhya bhavaha adhyatanaha. So, today's, tomorrow's, yesterday's, ityadi. Sanatanaha, sana bhavaha, sana means nityam, that which is always there is sanatana. Sanatana dharmaha ityuchyate. So, the eternal dharma is sanatana. So from very ancient times, you don't know when it began and it is always there. Ityarthe sanatanaha. Puratanaha. Purabhavaha. So old. Ityarthe puratanaha. So tana ityapi asmineva arthe bhavati. So again, there is lot to know about this. To which pratyaya should we add tana? To which do we add? I mean, to which shabdas we add? Say that tya, to which do we add that ear and so on. So all that we have to go deep into the Tathita Prakarana to understand to use what. But being familiar with the words, at least to know the meaning, we can do right now. Okay. Bhavaha dantyaha. We also have this for the letters. We say kanthyaha, talavyaha, murdhanyaha, dantyaha. So dante bhavaha dantyaha, that which originates from the teeth. Kante bhavaha kanthyaha. So gutturals, dentals, ityadi uchyate kila. So we have talavya, murdhanya, oshtya, labials, etc. Mukhyaha. Now, mukhyaha is mukham iva, which is like the face, very important ityarthe, mukhya shabdaha, sahapi tadhitaha, samajikaha, samajam rakshati. So, he who belongs or protects the samaja is called samajika. Sabhayam sadhu sabhyaha. Please don't ask why I put together some miscellaneous items. The book has these, so I am just mentioning these. So it is just a collection of some important or well-known tadhitas. So sabhyaha, he who behaves well in a sabha is sabhya. So with this, we are done with the tadhitas. Adhya tadhita avyayanam. Anyesham Vishishta Tathitanta Shabdanam Parichayaha Praptaha Kechana Shprashnaha Santi Purvatyaha, it's a Purvatyaha, etc. Relating to directions, are they Avyayas? Iti Ekaha Prashnaha. And that have this Bhavaha, can they be declined in all genders? Satyam. So wherever we saw this Bhava, these are all not Avyayas. Lingatraye api bhavanti. Okay, so all these, most of these words, it can be in all three lingas. Okay, so for example, this one. So you say paschatyaha, paschatya, paschatyam. So pourvatyaha, pouratya, pourvatyam. They are not avyayas. It can have all lingas. So tatratyaha, tatratya, tatratyam, ityadi. Similarly, sanatanaha, sanatani, sanatanam. In strilinga, it is a bit difficult. Kutra akarantaha bhavati, kutra ikarantaha bhavati, iti kleshaha bhavati. Tatra punaha, it depends on what exactly is the pratyaya. Okay? So if it is tana, it is ikaranta. So hyastani, shvastani, adhyatani, ityadi, sanatani, puratani. Otherwise, mostly it is akaranta in strilinga. Lingatraye api rupani bhavanti. Iti satyam. Anantaram.
Is it Nitya Bahuvachana? No, no, it is not Nitya Bahuvachana. So, Pauravatyaha, Pauravatya, Pauravatyam. Paschatyaha, Paschatya, Paschatyam. So, it can be in all three lingas, all vachanas, all vibhaktis. Sarvam bhavati. Anyaha ekaha prashnaha, bahuttamaha. Is it Paschatyaha or Paschatyaha? So, single takara or double takara. So, if you look at here, there is a typing error. I'll just correct it. So, the pratyaya here is actually only the tya. Okay. So, there is a single takara in most of the cases. But in paschat, so the pratipadika, this one itself has a takara. So you will see a double takara in paschatya because there is one takara in paschat, the original one, and the tya pratyaya itself has a takara. In the other cases, the pratipadika does not have a takara. So dakshina, dakshinatya, purva, pauravatya. Okay, there is no takara in the pratipadika, but for paschat there is a takara there. So paschatyaha ityatra takara dvayam bhavati. Anyatra sarvatra ekaha eva takara. We had Bharatiyaha, Bharatasya Ayam. Is it also Bharate Bhavaha? Yes. Bharate Bhavaha, Bharatiyaha. Ityapi Bhavati. See, in Tadhitas, that is the key factor. Ekasyaiva Shabdasya Bahavaha Arthaha Bhavati. Ekasmineva Arthe Bahavaha Shabdaha Bhavati. So, Tadhita is not a one-to-one relation. Okay? It's very interesting. There was one of, I don't think I have the slide in this computer. I would have liked to show you that. It's a very interesting this one, that the Tadhita relation is not one-to-one. So, for example, you have an an, that is the Vasishtha. You could say it is Vasishthasya Apatyam or Vasishthena Drishtam Sama. And so on. So there are several meanings for the word Vasishtha. And for one meaning, like we saw Abhava, you can have different words. Okay, Ubhayathapi Sambhavati, Prayoga Vashat Abhyasadeva Jnayate. Okay. Nekepi Prashnaha Santiva. Rashtriya hava, Rashtriya hava. I was amazed that this question didn't come so far because it's one of the most debated this ones. So there are a lot of debates which has gone into Rashtriya. If you just do a Google search, probably you might find it. There was also an article in Sambhashana Sandesha a few years ago, okay, which covered all aspects of it. The thing is, Rashtre Bhavaha Ityarthe Rashtriyaha. You can derive Rashtriya, but the meaning will not be Rashtre Bhavaha. So, Rashtraya Hitam Ityadi Arthe Rashtriya. You have two words, Rashtriya, Rashtriya. Pradeshika Bhashasu National Ityarthe Rashtriya Iti Prayogaha Asti. Marathi Bhashayam Asti, Kannada Bhashayam Asti. Kintu Samskrite. Tasmin arthe rashtre bhavaha ityarthe to rashtriya iti hrasva ikarantaha eva. There are some people who try to defend it, the rashtriya also. It's a bit convoluted. Rashtriya shabdaha asti kintu arthaha bhinnaha. Atratu idanim rashtriyaha ityeva. Rashtre bhavaha rashtriyaha. Anyaha prashnaha. In the saptakakaras, you have covered a few today. Most of them are avyayas. Is kimartham avyaya or is it a chaturthi tatpurusha? Kimartha is not an avyaya, as in it is not the avyaya like this, like say kutra, there is kim shabda.
शब्दात् तथित प्रत्ययः भवति तस्य अव्ययत्वम् अस्ति सिमिलर्लि कदा कुतः all these are avyayas because there is a tadhita pratyaya and those pratyayas are given the avyaya samnya by panini kimartham ityatra tu nasti tatra pratyaya nasti so kasmai prayojanaya ityarthe eva kimartha shabdah vaktavyah samasena eva sadhaniyah avyayatvam api nasti even though it is used like in general when you are asking there is no specification of linga or vibhakti or vachana and therefore we use it as kimartham but it is difficult to justify it as an avyay and we also have prayogas of kimartha and kimarthah ayam shramah kimarthah ityadi astye nischayena asti atah tatra सामान्ये नपुंसकलिङ्गे प्रयोगः न तु अव्ययत्वम् सो वी विल् स्टाप् टुडे वेरि एतत् अनौन्स्मेण्ट् वन् अनौन्स्मेण्ट् इस् टुमोरोस् क्लास् ऐ वोण्ट् बि एबल् टु टेक् टुमोरो बिकास् देर् इस् सम् अदर् कमिट्मेण्ट् सो वी विल् हाव् दट् क्लास् आन् ट्यूस्डे So 24th September, which is a Tuesday. So instead of tomorrow, we will have at the same time, Mangalavasare Ashtavadane Raghuvamshavargaha Pravishyati. Okay, instead of tomorrow. Okay. There was one more thing which I wanted to cover, but we have run out of time, maybe sometime later. I'll do it. There is one more Tadhita Avyaya called Vat. Okay. So tasya vishaye vaktavyamasi, tadhya tu nasti samayaha. अग्रिमवर्गे व्याकरणे वस्तुतः अग्रे इतोपि निजन्ताः सन्ति सन्नन्ताः सन्ति णत्वम् इत्यादि लघु लघु प्रकरणानि सन्ति सो वी हव् कवर्ड् द टू मेजर् सेक्षन्स् इन् व्याकरण वन् आफ् विच् वास् समासस् अण्ड् अदर् वास् तद्धितस् सो द रेस्ट् आर् आल् स्माल् टापिक्स् विच् वी विल् कवर् ओवर् द कोर्स् आफ् द नेक्स्ट् त्री आर् फोर् वीक्स् प्रोबब्लि asya vat iti avyayam asti so depending on the time I'll take it up sometime it's just interesting parikshartham tu na apekshitam kintu prayogah kriyate atah tadvishaye prayah agrima varge athava agre kadachit vakshya we will stop here gurudeva gati gurumeva bhaje gurunaiva sahasmi namo gurave na guru paramam shishurasmi gurur matirasti gurau mama pahi guru dhanyavadah